Malawi Today. Lawyer Oscar Taulo wakamangala ku bwalo lalikulu la Lilongwe kuti liyimitse zomwe lipoti la ofesi ya mtetezi wa anthu a Grace Malera inapeza pa ndondomeko yolembera ntchito mkulu wa bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB. Ataulo atakuona kuti mtetezi wa anthuyi anapyola mphamvu zawo potanthauzira malamulo pa uthenga oyitana kuti anthu alembere ntchitoyi. Taulo anayankhula ndi Imon Pirengo. Ntchito yanga na malamulo ndi kupanga interpret ntchito imene ndi ya court simakhala ya ombudsman. Then apapa ombudsman anadusa malire awo anatuluka kunja kwa malire awo nkagwira ntchito ya ntambina ya boma imene ili court. Chimene tapita ku court kwambiri nchiona kuti chigamulo chimene chibwezedwe kapena chichosedwe ndiye tikudikira zimene zozo tapemphakaye timatipa chitu ku temporary relief tapemphakaye kuti ngembelezera court liyimitse kaye chigamulo mphamvu za chigamulo ncholinga chona kuti Ministry of Justice apitirize ndondomeko zawo zolemba wamkulu wa bungwe limene la ACB. Mwina chimene chichitike kuchoka pano tsopano mmene mwachita zoteremu ndi chani? Apapa court kayika pa 6 February wiki amawa imene 3 o'clock imene nkhani ikakapita court ombudsman akapereka mbali yawo ifeso tipereke mbali yathu then court ikapange chiganizo kuti mwayi umene opanga challenge kapena otsutsa chigamulo chimenechi atipatsa komanso pempho limene tapempha kuti chigamulo chawo achiyimike atipatsa chifukwa mudziwa ndithu makoti akhala kunena kale kuti ombudsman samayenera kumalowera nkhani zokhuza ndi kulemba kapena zokhuza kulemba ntchito. Bungwe la USAID lalamula abwenzi ake onse kuti asiye kugwira ntchito iliyonse yomwe ili pansi polandira thandizo la dziko la America ngati mbali imodzi yoona kutsatira lamulo latsopano lomwe apereka ndi President Donald Trump wa dziko la America. Kalata yomwe bungweli yalembera mabungwe mdziko lino komanso onse okhudzidwa yati izi zikhudzanso mgwirizano, thandizo la ndalama kapena thandizo la ntchito iliyonse yapadera yochokera kwa America. Koma poyankhulapo pa zomwe zichitikazi mkulu wa bungwe la Health and Rights Education Program Malawi Maziko Matemba omwe bungwe lawo lakhudzika ndi izi wati izi zikhudza kwambiriso ntchito za umoyo mdziko lino. Iyo afotokoza 70% 8% ndalama zathu zimapita kulipira anthu ogwira ntchito mboma. Ndi ndalama zochepa zokha zimene zimakhala kuti zithandizire kagwirika ntchito za boma kuphatikiza za umoyo. Ndiye ndondomeko zimene zayikidwa kumenezi zabwera ngati modzidzimutsa. Sindikudziwa kuti ngati boma apanga bwanji kuti ngati zitapitirire magapo amene apanga filu bwanji kuti anthu apewe matenda manga mwa chiopsezo zimene chilipo ndi matenda a HIV and AIDS kuti ngasitisamala ndi kuti tikhala kuona ndithu anthu akutenga matenda opasirana kupatisa matenda a HIV and AIDS. Komanso china ndi nkhani yokhuzana ndi ndondomeko za United Nations za Universal Coverage 2030 komanso Sustainable Development Goals number 3 figure 2030 pakadali pano timalunjika kumene kuti ndi chithandizo chimene tikulandira mwa 2030 tizapititsa muliri wa matenda osiyanasiyana kuti anthu akhale ndi moyo wabwino kupita kutsogolo. Ndiye zimene zizi ndi zina mwa izo kuphatikiziraponso anthu a ntchito amene akugwira ntchito m'mabungwe osiyanasiyana amene amalandira ndalama ku America awuzidwanso kuti asiye kugwira ntchito ndi kuti pakhaso chiopsezo m'mabanja mwawo komanso zinthu zambiri ndizisokonekera chifukwa chokuti anthu akhala osali pa ntchito chifukwa chokuti adikira kaye kuti ndiye tikhulupirira kuti boma la America liganiza mozama nkuona kuti mapulogalamu ena ndi ena amene alufutikawo aganizire mozama mene tikupita kutsogolo koma tikuona kuti kukhala chiopsezo kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana zokhuzana ndi za umoyo kumalawi kuno. Bungwe la Malawi Local Government Association MALGA ladandaula kuti makhonsolo onse mdziko lino sanalandire ndalama kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha mpaka napano. Mkulu wa bungweli Ahadred Mkandawire wauza zodi yake kuti kuchedwako kwapangitsa kuti ntchito za umoyo, maphunziro ndi ulimi ziyime makhonsolomo. Chikondi Mphande walemba ripoti iti. Bungwe la Malawi Local Government Association MALGA latulutsa ripoti lomwe lasonyeza kuti boma silitumiza ndalama ku makhonsolo a dziko lino. Mkulu wa bungwe la MALGA Ahadred Mkandawire
wati kulephera kupereka ndalama zokwana 624 miliyoni kwacha zogulira mankhwala ku makhonsolo zapangitsa kuti ntchito za umoyo mzipatala zosiyanasiyana za dziko lino zikhudzike. Ankandawire ati ndalama yokwana 14.4 biliyoni kwacha ya mthumba la CDF sinaperekedwenso. Iwo ati khonsolo za dziko lino sizinalandirenso ndalama zokwana 1.3 biliyoni kwacha zomwe zimapita msukulu zosiyanasiyana kuti agulire zipangizo zophunzitsira ndi zophunzirira. Iwo ati pa ndalama yokwana 141 biliyoni kwacha zomwe zimayenera ziperekedwe ku makhonsolo chaka cha chumachi, kufika tsiku la lero kwatumizidwa ndalama zokwana 87.1 biliyoni kwacha basi. Mavuto angonagona amene takhala tikudandaula mbuyo monsemu kukhuzana ndi kabweredwe ka ndalama kuchoka kuboma lalikulu kupita makhonsolo kakupitirirabe. Andi ulendowu wa chigawo chachitatu cha ndondomeko za chuma kapena kuti third quarter ndiye zinthuzo zikuoneka kuti zapita kunyanyiratu chifukwa mbuyomu mapeza kuti nkhani ngati za ndalama zachitukuko mwina zimapita ndithu bwinobwino, koma panopanso zikuoneka kuti ndalama zachitukukozo zamba kunyosoledwa. Oyankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana a Victor Chipofya wati ndizodandaulitsa kuti boma likhalabe ndi mphamvu pa ndalama zopita m'maboma osiyanasiyana m'dziko muno, ngakhale dziko lino zinavomereza mphamvu zoti makhonsolo azitha kuyendetsa chuma pawokha. Pakali pano unduna wa zaumoyo, unduna wa zamaphunziro komanso unduna wa zamalimidwe ndi omwe akhudzika kwambiri ngamba kakuchedwa kwa boma kuti lipereke ndalama ku makhonsolo. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre m'malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC ladandaula kuti ziwawa pandale zomwe zikupitirira komanso mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza zitha kukhudza ntchito za bungweli kuti chisankho cha mu Septemba chisazayende bwino. Wampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja anayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa mgwirizano wa mabungwe othandizira ntchito za chisankho Civil Society Elections Integrity Forum. Alex Banda anali pamwambo. Commission isingakwanitse to deal with this issue payokha. Mau awapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Justice Annabel Mtalimanja pa msonkhano omwe mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana aukhazikitsa omwe ntchito yake nkuonetsetsa kuti chisankho chidzayende bwino. Justice Mtalimanja ndokhudzidwa kuti mphekesera komanso nkhani zabodza zomwe zikufala zokhudza chisankho ndi ziwawa pandale zitha kusokoneza ntchito yawo yoyendetsa chisankho. Choyambirira ndifotokoza kuti ntchito ya zisankho imayendetsedwa ndi malamulo. Step iliyonse imene Malawi Electoral Commission imatenga imakhazikika pa malamulo. Ndiye ndikofunikira kuti choyambirira bungwe la Malawi Electoral Commission lionetsetse kuti ligwira ntchito movomerezana ndi malamulo, komanso anzathu ena onse amene timagwira nawo ntchito mabungwe amene si aboma komanso azipani adziwe kuti kodi malamulo amafotokoza kuti chani. Chifukwa chakuti tikadziwa kuti malamulo amafotokoza kuti chani ndiye kuti aliyense amvetsetsa kuti ntchito ikuchitika mwachonchi chifukwa lamulo likufotokoza chonchi. Yemwe akugwirizira udindo wa wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum CSF a Benedicto Kondowe akuti mavuto amenewa atha kuchititsanso kuti anthu ambiri asadzaponye chisankho. Forum imene ithandizira kubwesa pamodzi ma stakeholders komanso ithandizira kupanga kauniuni imene ndondomeko za chisankho zikuyendera, kulembetsa kavotedwe komanso zimene zingabwere tikamaliza kuvota kuti kodi munthu amene wapambana Malawi Electoral Commission asatira ndondomeko zonse zimene zizokhazikitsidwa malamulo athu, komanso kuti ngati andale angakhale ndi nkhawa pakhale njira yokambirana kuti pamapeto zonse tipitise bata ndi mtendere mu dziko muno. Pa msonkhanowu mbali zokhudzidwa pa nkhani za chisankho zinakambirananso njira zabwino zoonetsetsa kuti okaponya voti akutetezeka komanso zipani zandale zilimbikitse umodzi pakati pa Malawi pomwe dziko lino lukonzekera chisankho cha pa 16 Seputembala chaka chino. Kuchoka kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda.
anthu ena oyenera kulembetsa mkaundula wa voti alephera kutero kamba kuti bungwe la National Registration Bureau linasokoneza momwe linalembera mayina awo mukaundula wa unzika. Mwa ena mwa anthuwa ena omwe analembetsa mukaundula wa unzika mu Novembala chaka chatha akuoneka ngati analembetsa mu mwezi wa August. Emmanuel Shibwana walemba ripoti ili. Amemonecheka kumakheta ndi okhumudwa alilawirira kummawa udzayesetsa kuti mwana wawo alembetse kuti adzakhale ndi mwayi ochita nawo voti pa chisankho chomwe chikubwera mwezi wa Septemba chaka chino. Kwa mwanawe atapereka kalata yake ya unzika, nkhani inasintha. Pepala limene anamata pa siku limenelo anatimatira wicheni lebo yolakwika. Malombo timatira pa 16 November anamata pa 16 August. Ndi ana amene wakuti sakutani sakuvota. Sinthawi yoti tiponderezane komali yese mufulu wake ziyende mmene yakufunira. Mmodzi wa mamonita pa sukulu ya Makheta Felix Mauya anavomereza kuti vutoli ndi lalikulu ndipo anthu angapo abwezedwa chifukwa chokuti zomwe zimaoneka pa fomu zikumasiyana. Ana kwana 300 mathawa 350 komano pano pa amene alembesa ngati zulo alembesana kwana 13 leo tikunena pano na 8 loti ndifika amene analembesa ya 300 yakuti jasinga kwaneso ya yemwe akuyang'anira sentayi anofa ni chipembere wati vuto lampeza ndipo iye walipereka kwa oyenera. Ndizoonadi kuti ena kumabwerera komano kuti ine ngati presiding officer ndadziwa lerolo mamawa chifukwa dzulo zimaoneka kuti amene akubwerera ndi anthu amene analembetsa kuyambira August kumatsika mmusimu noti amene analembetsa October. Komano zadziwika kuti pali ena amene analembetsa mu October mu kufika pa 4 January 2025 amene be akubwerera pa zifukwa zakuti menama achita register a NRB anawapanga ngati kuti machine yawo anachitidwa set ma date ambuyo sana achite set required time. Zimene zapangitsa kuti aja akabwera paja machine aja machita reject chifukwa choti anthu aja they are programmed kuti awawa amene akupanga pano ndi anthu awa amene alembetsa kuyambira pa 21 October kufika pa 4 January. So vuto limenelo tinalipereka ku NRB ndipo ananena kuti achita sort out. Bungwe la meki lidayambitsanso kalembera kamba kuti khoti lidalamula kutero. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo mwe ndine chisomo nyoyenda tionenso mitu ya nkhanizi. Lawyer Oscar Taulo wakamang'ala ku khoti kuti limitse mfundo zomwe mtetezi wa anthu anapereka pa ripoti la ndondomeko yolembera ntchito mkulu wa bungwe la ACB. Bungwe la USAID lalamula abwenzi ake onse kuti asiye kugwira ntchito iliyonse yomwe imalandira thandizo kuchokera ku dziko la America. Nduna yona za ntchito yatseka kampani ya Comforzi komanso makande kutcholo. Ndipo nkhani za masewero akuluakulu a masewero ati bwalo la masewero a Mzuzu likufunika kulikonza msanga. Tipite ndi nkhani zathu. Nduna yona za ntchito a Vitumbiko Mumba yatseka kampani ya Comforzi komanso makande posatsata malamulo a ntchito komanso kuphwanya ufulu wa ogwira ntchito. Ndunayi ati boma sililolera kuti kampani zizipititsa mbiri yati wa dziko lino izipitsa maka mbiri yati wa dziko lino kumisika yakunja ndi nkhani zosatsata malamulo. Boma lati likambirana ndi banki yaikulu pa dziko lonse kuti iganizire zonjezera 3 billion kwacha kuti ithandize kumalizitsa kumanga chipata cha ntchito za malonda ku Songe Border ku Kalonga yomwe panopa ili pa 35%. Mlembi wamkulu ku nduna yona za ntchito a Christina Zakeyo wauza Zodiac izi pomwe amayendera malowa komanso ntchito yomanga malowa. Adam Zunda ninge walemba ripoti ili. Ntchito yomanga chipata yochita malonda ku Songwe mboma la Kalonga imene kulandira thandizo ndalama kuchokera ku World Bank imayembekezeka kutha kumapeto kwa chaka chatha. Komabe nthawi yothira ntchito yayisintha kufika mwezi wa July kapena August chaka chino kamba kakusintha kwa mapulani ogwirira ntchitoyi kamba kuti ntchitoyi idakali pa 35%. Mulembi wamkulu ku nduna za malonda a Christina Zakeyo ati boma kudzera ku nduna wona za chuma ukambirana ndi World Bank kuti aganizire kuonjezera 3 billion kwacha kuti asirizire ntchito zosala.
Mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku bungwe la Road Authority Anchindi Mukandawire anatchulapo vuto la kusowa kwa mafuta ngati zina mwa zinthu zimene zikuchedwetsa ntchitoyi. Pakadali pano bungwe la Southern Africa Trade and Connectivity Project ndi limene iyendetsa ntchitoyi kuchokera ku bungwe la Southern Africa Trade and Transport Facilitation Project. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undaninga. Anthu omwe apindula ndi ngongole ya boma kudzera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF mboma la Nkhatabwe ali ndi chikhulupiriro kuti akolola zochuluka chaka chino kamba ka ngongole ya fetereza yomwe yatenga ku bungwele. Wampando wa gulu la amayi ochita ulimi wa chimanga la Danubi ku dera la Chikwina Afane Nkhambule wati ngongoleyi iwathandiza kuchepetsa umphawi wawo ndipo ati ndiwozipereka kusabwenza ngongoleyi akakolola. Norbert Mzembe walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa nduna za ulimi ya Benedicto Chambo omwe anachitira umboni ntchito yopereka fetereza wa ngongoleyi kwa alimi lachiviri mboma la Nkhatabwe ati cholinga cha boma ndi kuthana ndi njala potukula alimi ang'onoang'ono omwe ali ndi kuthekera koma alibe zowayenereza. Achambo alimbikitsa alimiwa kuti agwiritse bwino ntchito feterezayo kuti adzathe kubwenza ngongole yake mosavuta. Tikuwalimbikitsa alimi apitirize kulimbikira ulimi chifukwa njala nziko muno ifuna ite. Ngati aunduna tikupemphabe kwambiri kunena kuti alimi akuno ku Nkhatabwe mapiri awo amapasabe madzi okhazikika fwa madzi ali kwambiri. Tikachoka kumvula kuno tipiteso ku irrigation anifi aperekebe zipangizo zina. Mkulu wa bungwe la NIF Humphrey Mjetseni atsindika za kufunika kubwenza ngongoleyi kuti programu iyi ipitirire nkupindulaso ena. Afane Nkhambule ndi wapampando wa gulu la amayi ochita ulimi wa chimanga ku Chikwina mbomali. Mmene ndatengera ngongole ya NIF ndine wokondwa kwambiri chifukwa chokuti chaka chino ulimi wanga ndimaona kuti ukhala wovuta koma panopa sukhalanso wovuta chifukwa fetereza amene andipatsa ndi amene ndikukathira mchimanga. Chaka chino ndikhala ndi chimanga chambiri ndipo pameneponso ndili wokondwa sindizabweza movuta sindizathawaso ngongole imene ndayilandira ndi manja awiri. Patsikuli bungwe la NIF linagawa matumba 308 a fetereza wa chitowe kwa magulu a ulimi 11 ku Chintheche ndalama zokwana 386 million kwacha komanso matumba 388 kwa alimi ang'onoang'ono 76 amagulu 15 ku Nkhatabwe. Malo mwa Zodiac mbomali ndine Norbert Tambamtuva Mzembe. Nduna ya maphunziro aku University Dr. Jessica Bwela yati bilu ya maphunziro wa Higher Education Bill amaliza kukonza ndipo ayipititsa ku nyumba ya malamulo aphungu akayamba kukumana mwezi wa mawa. Mwazina bilu iyi ithandiza kukhazikitsa lamulo pa ndondomeko ya maphunziro kalenda msukulu za university. Ndipo mkulu wa Higher Education Student Loans and Grants Prince Pretekele wati chaka chino akuyembekezeka kutolera 1 billion kwacha pa ngongole zimene linapereka mbuyomu. Mzamasewero nduna yoona zamasewero auchizi Mkandawire yalamula kuti pakufunika kukonza msanga mavuto omwe alipo pa bwalo la Mzuzu lomwenso lili laling'ono pomwe maplano omanga lina ali mkati. Ndunayi yadandaula kuti mmene bwalo lilili ndipo yati pakufunika kugwira ntchito yothandizana pomanga bwalo lina latsopano. Ndipo mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agomezgani Nyasulu wati kutengera kuti kumanga bwalo lina kudzafunika ndalama zambiri boma likuyenera kuthandizira pa ntchitoyi. Ndi nkhani imeneyonso tafika